Hiwa kay nalooy ko na siya na hiwag palidza gihapon na mong sudan may lae di ra ba kun mo kaag palidza lami no na ngay vitamin sa dana bi tangan mo na tag-ig kaan ka be igang gusto igra igra de ida. Na yung anak si apo si bblove tabang in taon siya kay nalooy dyan na Nanay, ako? Hinay na kay kuan ka na ka wawhon ra ba Good morning guys. Si Nanay basing na po ni sa akong channel. Nagdungag ko guys. Kamong ipamahaw. Tagang apo naghiwa og palidza kay mamaya mong sudan. Pilit na Dalawa, pilit. Wah. Pink rice. Nay, wala ko tamat. Basa ka na. Diba sa'yo dagkara? Hadlo ko samad ka? Lain lagi color arhi. Kanidi. Color man na, colored. Kani ba? Green money? Kani? Dana, Arhi di. Paadyo. sa kamera man na. Ha? Sa kamera na, di lang yung kuhag color. Namang sagulan og egg. Kaya egg ra ka Aho. bblove. Last. Aglas. Last na ni. Kumana kag module be? Be? Naalas. Usabilin. Usabilin. Yung ako nandun. Managgamay? Anyen. Hilak ko ata. Hang man eh. Dapat na ay tubig katabi. Kaya nga di makahilak ang kuan. Di ka hilak? Di, naanadak ko dana. Ato video na hilak. Nay. Ato video hilak. Tangan na to. Kuan. egg.
Palaya with egg. Lagi sibuyas. Ngana. Kunting bawang. Di ko hilak ka ha. Gusto mo to? Dukdukon mananay no. Yan na. Kamuon naman din ka na. Kamuon na din among ila. Diyan, si bblove. Kamuon na mong hiwa ahos. Nandapod kayo nahibaw anak. Nga, dukdukon eh. Dukdukon, hiwaan. Papawait among bay mama bat katong kuwan pa kahoy. Kuwan. Ingat maguti nga. Hilakad nga. Yan na guys. Di apoy itlog. I'll mix na nai. Mixing ko na sa Nana. Ayan na ka doon. Okay. Mix. Mixing egg. Mixing eggs. Yeah. Nahiro na si Ila mag-English. English sabi lang. Ako mix nai. Nai, ako mix. Na. Okay, picture. Mixing. Wait, yolk. Ito ang what yolk. Two eggs. How mix? 2 eggs. 2 eggs. Could be. What young? Mana? Sana? Vitsen. Ay, magic sarap. Magic sarap na? Di, vitsen na. Bitsin? Away, magic sarap. Comics na Herpuli. Nagabo ha? Sa wala kitan. Nagabo. Dako na. Dugay pa naman Ihinay ra. Naya, iluyo. Ay! Mendo. Una na naman ka. Mana? Luto na. Sunod? Oh. Ha? Iipat gano'n na. Iipat